الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وإذا غلب عليك الرجاء, apabila telah penuh di dalam hatimu harapan-harapan kepada Allah, karena hidup itu adalah harapan. Siapa kada bisi harapan, berarti kadada hidup. Kasarnya, urang putus asa itu adalah hang. Hang. HP itu hang, dipicik kada kawa, ditelepon kada kawa, dihubungi kada kawa. Kenapa? Kada bisi harapan. Nah, harapan itu timbul karena memandang Tuhan kuasa aja. Kaya apapun ngalihnya masalah nang dihadapi, jangan pernah baucap atau tegeretek atau tapikir kada mungkin bisa berhasil. Jangan. Kenapa? Karena Tuhan Maha Kuasa. Sengalih-ngalihnya orang menuntut ilmu, asal waccangkali, wattuguli, wal himmati, wal quwwati, wa hujungannya ke bini. Hah? Dapat 10 tahun menuntut, paling kada ada ilmu nang didapat. Bedagang sama, bausaha sama. Supaya hati jangan igul-igul, jangan putus asa, Tuhan Maha Kuasa. Lalu harapan ini selalu ada, harapan ini selalu diandak di dalam hati, lalu kena sembahyang hajat, lalu kena berdoa, dan lain-lain sebagainya. Sebagai bukti, hidup terus berjalan. Dan hidup digantungkan kepada seseorang. Seseorang itu tentunya orang yang kita harapkan bisa meneruskan kehidupan kita, membantu, menolongi, dan memudahkan segalanya. Siapa dia? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila sudah kaya itu hati kita, jadi kancang, jaka bahasa kampung tuh, semangat, kada maungut, kada putus asa hidup. Wa khifta an yuqi'aka dzalika fi mukhalafatihi. Saking kita punya harapan, nah, ini hati-hati. Kita hendaklah takut kalau-kalau itu menjatuhkan kita, menjerumuskan kita fi mukhalafatihi. Akhirnya tegawi nang salah. Tapi mau ja Tuhan maampuni. Tasalah kaya itu. Malam ni kepala 18, subuh isuk betaubat. Mau ja Tuhan maampuni. Malam isuk pulang, kepala 18 pulang. Subuhnya mau ja Tuhan maampuni. Tasalah. Itu harapan yang menyebabakan kita jadi nakal. Jadi jangan sampai harapan tadi bikin kita jadi nakal pulang. Maharap, tapi jangan nakal. Syafaat Rasulullah ada. Jangan kita kaliliwatan memandang syafaat, akhirnya dosa sing ramuk digawi, hantam beramuk. Pokoknya macam-macam digawi. Kenapa? Syafaat Rasul ada aja lawan unda. Oh. Akhirnya karena memandang harapan tadi tercabur ke padang dosa, itu salah. Mengharap tetap dimiliki, dosa jangan digawi. Nah, supaya jangan dosa digawi, wa aradta an yuftaha Atau yaftaha Allah fa'ilnya laka babal khaufi. Membukaakan Tuhan di hati setelah mengharap ada takutan menggawi dosa. Jangan mengharap aja, harus ada takutan pulang menggawi dosa. Dan takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pina sidin sangit, bujur aja sidin memberi ampun, tapi busia sidin kada mau. Nah, itu harus ada. Bujur sidin mau maampuni, tapi busia kada. Oleh karena itu, kalau bab khauf dibuka di dalam hati oleh Allah, maka lepaslah segala pegangan-pegangan yang ada. Urang alim takutan lawan Tuhan, kada wani bapingkut lawan ilmu dan amalnya, talapas, kada wani. Hah? Urang wali sekalipun kalau sudah dibuka khauf di dalam hatinya, kada waninya mamingkuti kewaliannya itu. Kenapa? Busia inya Tuhan sangit. Bahkan para nabi, para rasul, mereka takut sama Allah. Kenapa jadi takutan? Karena memang hati harus diisi dengan takut. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ulama yang benar, yang ada rasa kada wani lawan Tuhan. Jangan ikes, wah, tenang aja, Tuhan Maha Pengampun, gampang aja, orang kena mata Tuhan bertobat, gampang aja, palingan kena orang mati bertobat, nah jadi terasai seberataan, berarti mati surga pulang, muha nyawa. Iyalah. Takutan, kada wani kalau pina Tuhan sangit. Nah, handak mengikuti ilmu, kalau Tuhan sangit, tetap ilmu kada berguna. Bahkan jar Tuhan di dalam kitab Tauhid, mun unda handak memasukakan urang ka neraka, sarah unda ai biar ahli ibadat. Biar urang tu ahli ibadat, amun unda handak memasukakan ka neraka. Nah, jadi ada takutan, lalu kada koyo jadi ulama. Baapa bakoyo-koyo, busia disangiti Tuhan. Apalagi jadi pajabat haja, pembantu RT. Handak bakuyo-kuyo, hadang dulu. Kuyo tu sagan urang nang apa? Ini nang ditapalakan ka balakang ni kuyo ngarannya. Nang panas dingin ni tuh. Kada perlu bersombong-sombong. Kalau Tuhan sarik, bungas banar muha, kucing aja tacabur melihat muhanya. Amun ada beisi rasa takutan, kada wani bakoyo-koyo, bersombong-sombong. Kalau pina Tuhan sangit, setumat aja Tuhan sangit. Ada aja, nyiur kaluar ka kepala. Nah, batis kada tersumbalit, maka parudan di muka. Parudan. Kada gagampangan seribu mata luka. Parudan kana muha. Mun Tuhan handak sangit. Nah, jangan mangoyo-ngoyoakan kelebihan. Kenapa? Ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ulama-ulama tasawuf berkata, orang yang hidup takutan kalau kena mati kada beriman, lalu inya menjaga dirinya dari salah dan dosa, takutan mati kada beriman, lalu menjaga dari dosa dan salah, insya Allah pertanda mun nang kaya itu hati orang itu husnul khatimah. Amunnya pina kada igul-igul, ah, kaya unda nih, mati beriman aja kena. Insya Allah ntar di kampung kena unda bersyafaat berataan. Oh. Koyo banar. Hadang dulu. Di mana mengikuti pasti, di mana mengikuti bukti. Nah, jadi kesombongan itu hilang dengan cara apa? Ingatakan Tuhan kuasa. Kalau pina sidin sarik, sidin wajar sarik. Habisnya. Oleh karena itu, maharap dan rasa takut bagaikan dua rumbai kaliangan yang harus sama Bilanya tabanyak sabuting, perek lengan. Bilanya tabanyak nang sabuting, perek sabuting kaliangan. Jadi harus datar. Talalu banyak baisi harap, ya kena tu gawi dosa ta. Talalu takutan, ya timbul kada hakun lagi sembahyang. Nda magun-magun neraka jua jar beperayaan. Nya talalu. Nya bila barang tu talalu kadada nang bagusnya, talalu naik nyiur. Gugur, talalu. Kaliwatan maksudnya bila talalu tu sudah kadada nang bagusnya, bisa kadada nang bagusnya. Nang bagus tu pengantin ai nang sadang-sadang di tangah-tangah. Jadi, la minal a'la wa la minal asfal, khairul umur awsatuha, nang pambagusnya sesuatu tu nang di tangah-tangah. Apa? Kamana utak? Kan sama mesumnya lawan peguruan. Heeh, aja terlalu gancang makan, luput jua, pacah piring. Terlalu kada makan, luput jua, kada tertuju rumah bulik, raung. Ya udah, sadang-sadang aja. Maaf pengantin lah. Terlalu betutui, salah jua. Karena fadilat urang besetubuh laki bini sama membunuh 70 Yahudi. Oh, jadi malam pertama. Ujar nang bini, yang tambunuh Yahudi yuk. Ujar nang lakinya, siap komandan. Tuntung satu ronde, tahambur Yahudi. Mbah tu jar nang laki pulang, yang sakali lagi masih betungguan Yahudinya. Ayo, nya nang bini. Tuang, dua ronde. Tahambur pulang Yahudi. Jadi pas sudah pina santai, jadi jar nang bini pulang, yang pun, yuk, sakali lagi kita bunuh pulang Yahudi, jangan malang-alang. Ujar nang laki, kalau katiga ni kada Yahudi nang mati, aku nang mati. Kada Yahudi nang mati, aku nang mati. Sian nang belum kawin. Malam ini kita talawas aku bacaan sedikit nah. Anak bedahulu pang, caranya bedahulu dah apa. Kadang kada digayai ini orang gugup kesian. Gugup, pina takutan tadi kesian. Barang nyaman takutan. Ada ya Allah dianu sama hidup tuh bila orang pina tegang digagayai jadi kada tapi manggitir-gitirnya kesian. Kadada pang tuan guru tu managuk. Muntung sidin halus. Takutan lawan Tuhan. Nah, jadi kalau kita jadi seseorang ada kelebihan jangan sombong. Kenapa? Takut sama Allah. Memegang kelebihan lalu sombong. Kalau pina Tuhan sangit, maka satumat ha. Nang hapal-hapal Al-Quran jangan sombong, satumat Tuhan handak mengeliwayakan utak ni nah. Timbul kena nang, wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun. Heng. Hapal Quran sampai bilanya magrib pasti kuliah. Tapi malam itu kenapa heng? Wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Sampai makmum ni nah, "Mam, laku makan hak lagi." Mauk dah imam. Imam, wala ana abidu ma abadtum, wala antum abiduna ma abud. Jadi makmum ni jua napa kami ada jua. Lawas aja makmum ini, wala ana abidu ma abadtum, wala antum abiduna ma abud. Jadi tagurnya imam, mam, mam, laku makan haja. Jadi imam laku makan haja. Imam ingat lagi. Ayo, menagur jua bahasa Arab lawan bahasa Banjar. Melaku makan haja. Adalah haja tu Quran. Jadi jangan higa, kada bulih kaitu. Jangan berbuat bahasa Indonesia. Bapander kada bulih, ujar nang saikung, nyawa pang. Ujar nang saikung di bujuk, untung dah kada bapander. Tunggal sama berataan. Untung dah kada bapander, sama ai jua, tatap ai batal. An jadi kita-kita ni lah, nang mana jadi pejabat, jangan sombong. Baapa jua, baju aja nang malainakan tu, kulit sama aja dah, anu teh hirang si pejabat daripada si rakyat. Apa bedanya? Kada babeda. Kalau mentang-mentang jadi pejabat, moh, uma nahap muha, kada guguran lah. Jadi ulama, lulusan Aras. Kada gagampangan lagi mun lulusan luar negeri ja masih anu, ni lulusan Aras. Gurunya Jibril. Kada malalang, no, datang ka kampung, kaya wali kutub ja bajalan. Urang basalaman, cium tangan dah, bolak-balik fotokopi. No. Koyo tu, Bang, hadang kalu pina disangiti Tuhan. Mun Tuhan sangit, ilmu kadada lagi harganya, amal kadada lagi harganya. Kanapa? Sangit. Oleh karena itu, para aulia minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, jadikan kejahatan yang kami lakukan kejahatan orang yang Kau cintai, yakni Engkau memaafkan kami." Nya mun Tuhan sayang, kita tersalah, dimaafakan Tuhan karena Tuhan sayang. Dan jangan jadikan kebaikan kami, tapi Engkau benci kepada kami. Jangan. Kami baik, tapi pian muar. Jangan. Bagus salah, tapi pian sayang. Kada apa-apa. Nang ngaran anak disayang, menyepak gelas, pecah, handak menyangit, ya anak nang disayang. Kada menyangit, palingan, anu ke pinggir, buntung ke pinggir, kena terjajak. Padahal ni jakanya urang lain sudah. Kada taha, pangayuh ke gulu. Jaka urang lain, ada ini nang manyipak urang nang disayang. Lalu, artinya kita minta sama Allah, bila kita salah, mudahan Tuhan tetap cinta. Mudahan sayang tetap jadi maampuni, memaafakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyakfiyaka an dzalik, supaya terpelihara engkau dari mukhalafah tadi. An dzalika anil iqa' fil mukhalafatihi, daripada terjerumus ke padang dosa. Ya, ayyuqi'aka tadi, dzalika fi mukhalafatihi. Jadi takutan tu menyebabakan kita berhati-hati. Jadi munnya handak hapal 18, ingatakan sebuting ja lah. Amun unda ni lah handak bejinah, bebaya unda bejinah, mati unda, manakib unda betulis. Telah. Nah, itu dah berpulang ke rahmatullah di atas dua gunungan. Kada nyaman didangar. Jadi lalu handak turun ke masigit aja, berharap kalau pina mati di masigit, bagus sambatannya. Atau mengetek tasbih, nah, mati, bagus sambatannya. Handak mencuntan duit urang, kalau pina mati hatan nang itu, lalu takutan lawan Allah. Ini nang laki jua, ya Allah. Hanyar kawin nih. Handak membari bini duit haram, takutan. Kalu pina hatan membari ni mati, bujur aja pang bini kada tahu, tapi sorang hatan manggawi dosa, mati, bakas main duit. Nah. Menang 10 juta. Yang ja, rezeki kada dikira-kira. Mun bini melihat bini rezeki kada dikira-kira, datang, menerima, makasih, makasih, yang makasih. Beuh, cium paluk banar duit. Tahu duit haram, bakas main duit. Nah, nang penting tu tahu kada ikam. Ikam membari bini halal 50 juta, haram sejuta, pilih nang 50 juta tu aja. Bujuran, ikam bari bini nang halal 50 juta, haram sejuta, pilih nang 50 tu. Bungul milih nang sejuta nitu. Nah, iyalah. Jadi kontak jua lawan bini pulang. Nang bini ini paridoan jua pulang. Jadi jar nang bini, ulun nya ai pokoknya bila pian membari nang halal walaupun banyak ulun syukuri. Oh. Tapi bila pian membari nang haram, biar sedikit ulun marangut. Oh, bini nang solihah jua tah. Iya. Ulun yang penting halalnya. Oh, ulun kada perlu banyaknya. Oh, datang nang laki bari duit 100 ribu halal, oh mahimung bini. Datang nang laki pulang membawa duit 1000 rupiah haram, oh kada usah jar nang bini. 1000. Enggak, ya kan? Demi Allah. Quran di atas. Saya berjanji dan bersumpah atas nama Allah melaksanakan tugas dan kewajiban saya sebagai seorang pejabat, dan saya tidak akan mengambil sogok, suap, tapal, amun sedikit. Minta sambungannya. Itu sambungan aku aja pang lah. Amun banyak, bapikir jua sako. Pokoknya duit nang halal dulu bari bini, biar banyak. Itu kena nang maolah susu bini barasih. Maksudnya banyunya. Kena itu nang diminumakan ka anak. Bilanya halal, anak kita jadi bagus. Bilanya haram, anak kita jadi tacut. Susu bini tuh. Nah, jadi prosesnya tah, makani inya nang halal. Yang penting halal, habis. Dahanu ikam umpat jua minum di situ. Habisan meledeng di sinjalanan. Banyu nang ada nang dipalar. Takajut bini. Kira anak begonol langsung. Mbah Isa menyusui anak itu nah, teguring. Bangun jam 12, takajut, anak besesengot. Ketawa nang laki. Takajut nang bini, lakasnya pang anakku gonol. Hah? Jadi, kalau semalam, buka Tuhan bab harapan supaya jangan putus asa. Jadi itu. Allah membuka bab harapan supaya hidup jangan putus asa. Allah buka rasa takutan supaya kita jangan wani menggawi dosa dan sombong. Jadi lalu dua, harapan jalan, sombong kada, menggawi dosa kada, jalan terus, kalengan tu lalu rami jadinya, bagus. Nah, turun ke majelis. Oleh karena itu ulun semalam, malam tadi berucap, menuntut ilmu nomor satu dan jangan diganggu-ganggu oleh apapun. Habis lulus di pesantren, ujar ulun, jangan ada niatan selain tetap menuntut ilmu dan terus menuntut ilmu. Adapun mencari duit menunjang untuk menuntut ilmu dan baamal. Adapun bedagang hanya menunjang untuk menuntut ilmu dan amal. Jangan lulus pesantren lalu mencari duit. Talapas ilmu, lalu bekitar hati, baalih anten menuju duit. Maka man mata ala hadhil halah mata syahidan. Siapa mati tetap hati menuntut ilmu nomor satu, matinya syahid. Cuma dunia menggoda. Lalu terus sekolah, sagan napa? Becari duit. Mbah tu pang kada tapikir lagi handak beilmu lawan baamal. Dak tapikir, nang dipikirakan supaya sugih. Akhirnya ilmu di pasantren, ilmu di mana, di agama hilang. Kenapa? Inya cemburu karena kita mengejar yang lain daripada inya. Dulu selama di pesantren 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, talabul ilmi. Yang kita kejar adalah ilmu. Tapi setelah keluar dari pesantren, yang dikejar talabul mal wal jah. Hilang. Akhirnya ilmunya lepas. Nah, jadi sama kita ini pokoknya hidup sampai mati menuntut ilmu dan baamal. Buka toko silahkan, cari duit. Sagan nangapa? Nyaman jua sembahyang, bujur jua. Munnya nang baju nih, nah ngingitu aja sampai batahi utuh. Batahi utuh nih, nyamanan meninggal sudah. Anu lambat loadingnya bubuhan ikam nih. Nah, ganti baju, mengganti baju nukar, nukar maulah kada baduit. Nyaman jua sembahyang no. Allahu Akbar. Oh, nih baju bau hapak, batahi utuh. Batahi lambuannya jurang. Nah, ya Allah, sajadah limpak, belubak, bulunya habis dah hilang. Sisa nang karas kajung nitu ja lagi. Jaka nukar pang sajadah. Nah, duitnya nih. Nah, Allahu Akbar, rukuk, iktidal, sujud, gasing bangunan, siup. Bau sajadah bilang hapus, bangat pada tai kucing. Becari kalo, becari sagan apa? Nukar sajadah. Nyaman sembahyang. Nah, Allahu Akbar. Semalam siup, aja nyaman sajadah, taguring pulang, am salah jua. Ih, sujud sembahyang tasbih gasing bangunan. Kanyanyamanan katol nih sajadah, taguring. Ya Rasulullah. Nah, ya kalo tapih jua nukar misalnya, atau baju nukar, nyaman, Allahu Akbar, beuh, nyaman. Mun duitnya ada, mun duitnya ada, ayo becari, tapi cari nang halal. Nah, kenapa jadi becari? Untuk ilmu dan ibadah. Tetap ilmu barisan pertama dan ibadah. Sekarang zaman orang lulus pesantren kada lagi itu di hatinya. Lalu telapas. Nah, justru itu lalu kita tetap terus menuntut dan menuntut, berharap kepada Allah hati ini dibukaakan makrifat. Terakhir yang kita pinta, ya Allah, perlihatkan wajah kekasihmu di hadapanku. Perlihatkan kekasihmu Sayyiduna Muhammad dalam mata dan pandanganku, agar aku bisa melihat kekasihku, orang yang aku cintai, aku sayangi. Bukan hanya di dalam mimpi, tapi di alam jaga melihat Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kapan pun, babila pun handak melihat Rasulullah bisa. Seorang perempuan dulu yang bernama Sayyidah Sultanah, aulianya Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa, perempuan orangnya. Beliau kalau mau melihat, mau bertemu Rasul di alam jaga, kapan pun Rasulullah betampai. Ditanya apa amalan beliau, ternyata suka dan sering membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat, salawat aja, sallallahu ala Muhammad, ka Allahumma salli ala Muhammad, atau apa, pokoknya. Nah, kena lalu ada keganangan, ada rindu di hati handak melihat Rasulullah. Nang ujar alifiyul anf, hidung sidin ni kaya huruf alif, mancung luar biasa. Mimiyul fam, mulut ni kaya bulatan huruf mim, halus dan seksi. Nuniyul hajib. Nih alis kaya huruf nun, artinya nun kayapa? Nah, bungas. Kita bila lagi mendangar bungas tu pasti handak melihat kayapa gerang urangnya. Jangankan Rasulullah, abah sidin, Sayyiduna Abdullah, ya, abah sidin Abdullah, itu umur 17 tahun, bebinian di Mekah tu pokoknya mahayal semunyaan. Mudahan Abdullah jadi lakiku. Wah, saking apa? Bungasnya. Kenapa? Karena mengandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua berharap. Saat kawin Abah sidin Abdullah dengan ibu sidin Aminah hari Kemes itu, masya Allah, babinian banyak mati takajut. Adapun nang garing labih 200. Ambulan tu simpang siur maambili. Kan mintu aja jakanya ada baambulan tu bahari. Ngongong ambulan tu asing ampihan. Ayo. Nang mati 200, nang garing kada kahitungan. Ayo. Matat mi'ata mra'atin wa maridat niswatun katsirah. Bahkan Abdullah pada waktu zamannya umur 17 tahun, ka Yusufa fi zamani. Sama seperti muka tampan Nabi Yusuf pada zamannya. Kenapa? Karena mengandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi urang nang maamalakan salawat itu bagus, awak bagus, muha bagus, hidung bagus, kada mereng tah. Jadi mun handak nang bungas, ujar urang wahini tu apa, Bib? Aura lah. Oh, baaura muha. Salawat aja kulai. Salawat. Asa jangan di jamban aja. Ya Thaibah, di jamban nih, nah, gendangnya nang tawing jamban tuh. Ya Thaibah, ya Thaibah, uma bejoget sidin di jamban. Di jamban jangan, itu kada boleh bebacaan nang apa. Nabi sallu alaih, di jamban, jam ajan. Salawatullahi alaih. Bocor beheraan. Ketulahan. Salawat di jamban dibaca. Ya Allah, nah. Masya Allah. Harapan kita melihat Rasulullah setidak-tidaknya fil manam. Ya kan? Inni uhib, inni muhibbun. Nah, mudahan kita tuh dilihatakan wajah mulia itu walau hanya fil manam. Seandainya mata ini melihat wajah tampan itu, pasti hati bergetar, air mata akan menetes. Pasti. Bukan karena sedih, bukan karena takut. Hati bergetar karena kagum. Air mata menetes karena senang. Wajah tampan dan paling tampan di alam semesta. Harapan kita, nah itu menuntut ilmu. Kada gagampangan. Jadi bahasanya kaini aja sudah, "Ya Allah, ampuni ulun, ya Allah, ampuni ulun, ya Allah." Sebelum melihat baginda Rasul, kita ini banyak dosa, banyak dinding, banyak lagi halangan. Minta ampun aja, lalu salawat, gendeng, istighfar, salawat, istighfar, salawat. Itu aja. Inni muhibbun bizikri Ahmad. Basyir muhibban. Beri, artinya kegembiraan kepada orang yang jatuh cinta kepada Rasul. Beri kegembiraan dengan tampayakan, tamuakan orang yang bercinta dengan yang dicintai. Walau bi ru'ya, sekalipun dalam mimpi dan hanya satu kali. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya kan? Allahu Akbar. Kada gagampangan wajah tampan. Wah, kadada apa-apanya. Pokoknya semua yang ada Nabi Yusuf, kadada apa-apanya lawan Sayyidina wa Habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Yusuf aja gin saking bungasnya Julak Leha tegila-gila. Ya Allah, Siti Zulaikha kada gagampangan, seorang ratu, istri dari seorang raja, melihat ketampanan Nabi Yusuf, jatuh cinta langsung. Kada gagampangan. Ini jar Zulaikha, luar biasa bungasnya ini manusia. Kada pernah melihat, han sampai dibawai Julekha Nabi Yusuf ke kamar nih. Nih yo. Lalu dibawai, ya lah, han. Tapi sidin kada hakun, sidin. Entah kena kita sakulah. Bukah kalo bebalik, rabit baju belakang. Pas di muhara lawang, raja datang. Tekajut. Lalu si bini raja badusta. Ni nah, Yusuf manulun, apa balasan nang wajar? Bunuh kah atau penjara kah? Kata Al-Quran, bunuh apa penjara? Bahasa Julekha masih ngaran urang cinta, kalimatnya bunuh atau penjara. Kalimat penjara mengisyaratkan ada cinta di hati Julekha. Jaka urang muar, bunuh dah banyai, timpas cancang mati. Nah, kan kaitu. Itu jaka bahasa muar. Tapi ada cinta, bunuh atau penjara. Quran sangat indah bahasanya. Jar Yusuf, ulun kada lain. Tapi kadada bukti apa. Sekalinya anak dalam ayunan nang kada bisa ngomong bapender. Kalau baju Yusuf robek di belakang, Yusuf nang bujur. Kalau nang di muka robek, berarti Yusuf nang handak menindihi. Bujur jua ya Allah. Urang menindihi baju rabit di muka ya Allah. Kalau buka berarti di belakang. Lalu raja melihat. Han, ya jar raja, dasar babinian pendusta. Babinian nang salah jua pang lah. Akhirnya jar Nabi Yusuf, biar ha ulun menyandang, biar ulun nang salah, ya nang di penjara. Lalu berita, tapi urang di kampung nang ngaran anu wartawan kada bagaji ni banyak. Kadanya Yusuf pang nang salah. Ratu kita jua. Gatal. Nya Yusuf pang nang salah tahu. Nah, Julekha mendengar suara-suara orang kampung nang anu sumbang, lalu dikiau bebinian-bebinian nang pokoknya bungas-bungas, anu-anu kumpul semuanyaan ke istana. Orang kampung ni kada suah naik istana. Oh, naikan maka cagar dimakani, diminumi. Wah, jar buhannya tampulu. Belapar belum mulai isukan, bah. Masuk ke dalam istana, waduh, no, tengah-nganga, macam-macam, uma, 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 urang kada suah udik. Urang di rumah napa tihang, dalam, ini istana. Tilamnya aja gono, hambalnya luar biasa, batis aja tinggalam. Udik tadi pang, oh, disiapakan ai di meja, oh, limau, buah-buahan seberataan, lading di tangan masing-masing. "Hei Yusuf, keluar!" Sebelumnya Yusuf diberi dandan, dibungasi, diapai, keluar Nabi Yusuf, jalan aja. Semenyaan perempuan tu tenganga, tenganga sampai mehiris lading ke limau, menyentuh kulit, kada merasa padihnya tu luka. Nah, sampai hilang Yusufnya. Lalu Julekha keluar. "Eh, binian, sini nyawa bertahan. Eh, merasa kada? Nyawa sekali semustawa aja melihat tuh luka tangan semenyaan. Unda hari-hari bungulai. Unda hari-hari," jar Julekha, "mana tahan. Nyawa sekali ja hanyar melihat luka tangan betulis Yusuf, Yusuf, Yusuf. Unda ni kaya apa? Nyawa madah kada gatal, nyawa gatal pada unda." Nya kaya itu bebinian tu lawan tunjuk-tunjuknya. Nah, kada mau pang bakalahi, mun mau bakalahi berunggut palingan, mau tampar kada mungkin. Nah, Nabi Yusuf ini Rasulullah di atas daripada itu. Di atas daripada itu. Nah, kenapa? Kenapa pulang Rasulullah ini orang kada tergoda? Karena akhlak beliau lebih dari ketampanan beliau. Allahu Akbar. Orang terdahulu kagum lawan akhlak dibanding kagum dengan ketampanan. Semua terkajut dengan akhlaknya Rasulullah. Pokoknya, ini manusia luar biasa akhlaknya. Jadi, mengagumi akhlak lebih dari mengagumi ketampanan. Jadi, orang anu kagumnya tu kada ke muha, kagumnya kepada akhlak dan budi pekerti beliau. Oleh karena itu, memang Quran berkata, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ya kan? Mudahan Jangan dilapas ilmu, jangan dilapas amal, semua jumbatan. Apalagi kesian ni nang anum-anuman nang hanyar masuk sekolah, jangan ampih sekolah. Terusakan, kenapa? Kesian abah ikam, kesian mama ikam. Maatar ka pesantren, balum abah bulik, ikam bulik sudah. Bulik abah ka rumah, mangatuk lawang, sakali mambukahi ikam. Jadi jar nang abah, balum sakulah karamat dah anakku. Di pondok ada, di rumah ada. Wali Abdal ngarannya. Ajaib jar nang kuitan, hanyar sakulah nang balum lagi balajar, masya Allah, anakku bakaramat. Di pesantren ada, di rumah mana, bulik badahulu. Abahnya bakandaraan, inya bataksi, mambalap ai nah, managur kada. Ya Allah, sian. Sampai ada kuitan kadang-kadang anak pangoler banar sekolah agama nih. Jadi jar nang abah, kaini ja sudah nah. Ikam nak ai mun pangoler jua sekolah, abah sakulah, ikam bagawi. Abah nang sakulah pulang, ikam cari duit. Jadi abah batunggal sekolah. Iya tu kada mau jua sekolah. Pas tuha kaini hanyar manyasal. Jaka bahari jar balajar, han, jurang bahari sakulah, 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 han. Wahini mbah tuha sudah, napa lagi sakulah, sakulah, sakulah. Han, umur dah 70 tahun. Balajar sarap, paala, paala, paalo. Han, kapala ngilu banar ai lagi hujung. Wal kalamu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i, balajar nahu. Umur 70 pada al kalambu huwal bantalu wal gulingu. Min huruf napa? Jar. Allahi, kenapa barisnya Allahi dijarakan oleh min? No, mintu lah. Lagi anum di balajar. Min napa tadi? Huruf jar nang mambarisi ke bawah. Allahi, harus Allahi, kada mau Allaha, kada mau Allahu. Nah. Hi nitu jadi baris ke bawah, kenapa? Ada min. Alamat apa nitu? Alamat isim. Nah. Nahu. Takada nang sudah tuha. Min huruf napa? Min nang apa jar sidin? Min tu haid jar sidin. Min. Urang tuha mana mangarti. Allahi baris ka bawah, kenapa? Mana aku tahu jar sidin. Inya kalau handak ka bawah jar sidin, nah. Jadi nang malajari nang mauk. Alamat napa nang itu jar nang guru. Alamat, alamat napa nitu? Alamat Jalan Sungai Jingah jar sidin. Kira batakun alamat rumah, katawa alamat baris. Tuha. Tuha. Apalagi sudah talinga tutulian jua. Guru ni benyaring sudah. Wa dzalika jazaa'ul zalimin. Jadi jar sidin, ha. Tuha. Napa tadi jar sidin? Ulangi pang. Wa dzalika jazaa'ul zalimin. Ha. Ulangi yang lagi. Maulangi pulang si guru nih. Ha. Ha, sidin. Ulangi yang 10 kali dah. Jadi jar nang guru, ikam ni bisa kah kada kah? Tuhuk aku tapacul gigi palsu malajari. Kada bisa-bisa jua. Cucubaan pang jar sidin. Han, dasar loco jua nang murid nih. Cucubaan. Wa janika jazaa'ul janimin jar sidin. Kayapa? Luput jar nang guru. Sian tuha sudah. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raib. Urang la raiba fih lah. Inya sidin bahija. Dzalikal kitabu la raib. Koma, kalau nyambung sidin, maka guru ni bular. Dzalikal kitabu la raib. Nyawa ni cak mululuk aja. kisah bahari itulah. Jus nang sudah sekali tah. Sayaqulus sufaha, ujar. Urang sayaqulus sufaha, Bib ai. Sayaqulus sufaha, jar nang guru. Sayaqulus sufaha, jar nang murid. Sayaqulus sutaha. Tuha, jar sidin. Nyawa tahulah, sutaha tu marina unda bungul ai, jar nang guru. Sangit nang guru, panyangitan berapa buting dah telunjuk patah. Ya Rasulullah. Jadi kesimpulannya kita jangan sombong. Kenapa? Takut kita. Kalau Allah berlaku adilnya, amal dan ilmu kadada gunanya. Kalau Allah melakukan adilnya, maka segala bentuk kelebihan apapun gak bisa dipegang. Maka kita disuruh untuk adamul i'timad alal amal. Jangan bepingkut lawan yang lain dari Allah. Pingkuti Allah karena segalanya tergantung Allah. Nah, ya nang kucontohakan maunjun rancak sudah tantarannya besampuk buku, nelonnya nelon harat, anu maunjunnya di padang papuyu, kawatnya kawat nang harat, mbah tu umpannya barian guru pulang. Nah, pastilah dapat, kada kawa mamingkuti tantaran, kada kawa mamingkuti nelon, kada kawa mamingkuti umpan, nang dihadangi tetap Allah. Mahadangi Allah ja lagi. Bila Allah mambari, takait papuyu. Bilanya Allah kada mambari, kutang nang takait. Nah, ya, ya. Burinik gonol nih. Plaktus lacung, ya Rasulullah. Kutang. Betulis jara kada jara. Itu nang maunjun di batang gonol tuh, di Pasar Lama tuh, uma nang ngaran, cek, tungguin, bang, begarak nelon. Oh, mau nelon tuh mau bebunyi. Kalau sudah bebunyi itu gonol tuh iwaknya. Wah, jukung turun, wah, angkat refleks bungul. Kira iwak. Refleks nang gonol nitu kaya peka mengiungnya, di banyu. Iwak aja tahambur. Allah, loco-loco jua. Kada kawa, tantaran sudah harat, nelonnya harat, maunjun di padang, pastilah kada hadangi Tuhan. Ku mati istumat. Pastilah hamil. Kada, hadangi Tuhan, bila Tuhan mambari anak dapat, bila kada biar ikam tutui tiap malam. La haula wala quwata illa billah. Itu bukti la haula wala quwata. Nah, la haula wala quwata illa billah. Pak, maunjun. Wah, naik buaya. Maka buaya ni loco jua. Besiwara setumat aja. Iga ganang walai jar. Bibir urang sangkut. Jaka dilumbar-lumbar aja buaya. Bisa nang migut. Ini disisit. Ya Allah. Wawah bibir unda. Ya nang timbul tu digaganang walai jar. Buaya tesisip, kobaran dikarasi. Tahu ja tu kada kawa taangkat, mun barang tu kada kawa taangkat antara dua ja. Mun kada batu, batang kayu atau buaya. Lakasi ja cucul lagi nelon tu. Ni kada. Baharap gonol, maka kuciak-kuciak lawan kawan, "Eh, kamera, kamera, kamera." Koler lah. Sekali naik buaya, ya Allah. Tiga ganang walai ja. Bibir sorang sudah tiga kali kena kawat nah. Ini nyawa pulang nah kalau nda hamuk ja buaya. Allah, Allah. Paham nggak tuh? Nah. Toko sudah dihok, barangnya cukup. Apa nang dicari urang ada di toko situ, pastilah payu, hadangi Tuhan. Bila Tuhan membari dapat, bila kada, kada. Jangan bapingkut lawan yang lain daripada Allah, tapi tetap usahakan apa yang disuruh oleh Allah. Tetap aja buka toko, tetap aja anu andak barang, tapi kada kawa dipingkuti, arti kada kawa dipingkuti, kada kawa pasti. Nah, mintu. Jam 9 lewat sudah nah. Minta ampun, minta ridha. Undangan esok jam 9 pagi di Kubah Datu Amin, Haul Datu Amin. Acara di Kubah jam 9 pagi. Insya Allah dimulai sampai selesai. Mudah-mudahan kita seberataan diampuni dosa zahir batin, seumur hidup dapat rahmat yang luas, berkah taufik hidayah, doa hajat dikabulkan, mati beriman, semua terkumpul di dalam surga bighairi hisab. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركتهم وعلومهم عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.